Cùng lắng nghe những âm thanh của các ngôn ngữ được ghi trên đĩa vàng Voyager, gửi gắm lời chào của trái đất đến những nền văn minh xa xôi. Chân thành gửi tới các bạn lời chào thân hữu. Silema Hemen. Oiknis poteste, chairete, eirenikos pros philos elelithamen philoi. Paz e felicidade a todos. 各位好嗎？祝各位平安、健康、快樂。 Adanesh lushulmu. Здравствуйте, приветствую вас. สวัสดีค่ะสหายในธรณีพ้นพวกเราในธรณีนี้ขอส่งมิตรจิตมาถึงท่านทุกคน تحياتنا للأصدقاء في النجوم يا ليت يجمعنا الزمان. Salutări la toată lumea. Bonjour tout le monde. Mai lakmia. Shalom. Hola y saludos a todos. Selamat malam hadirin sekalian. Selamat berpisah dan sampai bertemu lagi di lain waktu.